Lake ningkan kethom lo kedo ladak. Lake Masang Siam pu a CSO amen ke. Amat la Masang Siam damdet pen ako inut vangthulo, lake Priyanka Bordoloi pu. Ha Morigaon pen. Anke lake non ke child adopted pu amat suti ke-en chiklo jon throk. Amat la hopta belang kam nangkeklem amat vangvedetlo. Anke dak ke non abang ke thang a-provision ave, nelitum ke doctor ave, thangta ave seta. Non nelitum akenangsot ke immunization akhetro nelitum sungpik, adim avedetlo. Mistri atum hem patangte si otekang bu ajoine, dim abang khali avedetlo. Seta pini nanglitum news light atum kevang ke nelitum choroi parpiklo. Nelitum kai pen ta kachinine ajoine lo, je news light atum vangra laso report nelitum pidun thek asonte pulo. Lapen nelitum office ta arjuhor bomlo, mane kodaksi la kejonai dam nangji ma pu alam ke nelitum cho-arjuhor bomlo seta, anut anut aphan cho-arju-et ta netum chinidunde komatong repairing kevan un-e pu alam dokok. Amat nelitum non puta laso kirimji pu ke matha bom ta rim thekthedetlo. Lasi non abang ke sorkar pen nelitum nangpi a-solar pen ne an kedo-etlo. Bonseta la dorja khirki pen ne an ke la-an tight kali. Apotsi nelitum ke kenangsot ke ladak doctor nangpo, lapen kam keklem abang inut nangvekji pusi nelitum ke kenangsot. Adim abang pini ang tai? Adim abang ke Merabheti Sub Center. Oh. Arong amen ke Singnot Ingti. Nangtum jasemet dak ke labangso hospital along, nangtum bang ko-an nurse mate doctor non keklem bang ko-an dolo? Oh, non amat ke nelitum ke ANM banghini do. Anke MPW inut do. Anke hem karkok labang, la alangliphan nelitum kechobi abang ke, la sub center antai aphan pensi chipi bok. Government pen le kipi kali. Nangtum along dawai daru pini ne government pen nangkele ke kadokave ke mesen ma mate kadokave ke mesen non la. CSO si indent kevan-ik bok. Anke non la CSO dam-ikjui pen la expiry adawai amokha nelitum non puta dawai kimi van thekthe la. Oh. Ate a-provision ave nelitum kevanji aphan. Non la lockdown ajoine lo he. Kopi te dak PHC pensi nelitum indent van bok. Labangso aphuthak nangtum labangso hem hala puna tangthedetlo. Tangthedetlo nangtum dak an kedo kethak kasiksak dolo? Nelitum ke siksak-ikviklo, nelitum kachiningri ajoine si. Non ta kachethan par kali baso phing ahem anta non si kachebonai. Kopi te nelitum la-an abosor ke lapusi la suni ta kedo-iklo. Labangso hem along ke ma contractor amen kepulo? Nangtum chini ma? Komat atum along-iklo ni nelitum ke. Contractor, ha. Chinidun-ik la anta. Labangso hem along lahai cement kadokave kopi koson anta, cement ta kangtanglo bostu. Cement ta kangtanglo, bostu anta ko-an tong kangbolo ne, ko-an tong kedo-iklo ne, nelitum ke chinine. Hala hai dai samokha to lo. Dai samokha anta lo. Ta nelitum ke la duty abang ke lapusi chevang-ik bomlo. Lapusi nelitum ke duty an hete la lok chemari tekang chek ko la. Hem karkok abang aphansi chipi tekang-ik chot lo. Keso patient kadokave kevang-ik bom pen lahai hui aphrang patient do-ikpik, dak ke jongsi doctor do pote patient ke do-ikpiklo. Hala model hospital ansose. Ladak ke la MAC ahem adung helo ke dei? Kalang-iklo. Nangli men si thai ma? Neli men ke Catherine Singnarpi, ANM. Laso hospital along pen, ha? Laso hospital along senior lo. Senior. Lahai cement, ita tho, cement, ting lahai tirek ri pote patient do thai lo. Do thai veklo. Pidetlo alang. Leave ende positive, leave ende 6 months. Labangso leave en 6 months tame en rit pu ilitum puke. Setame alanglitum ke-en, alangli ke-en pen chokletlo je oso chu pangreng pen ajoksi, leave ke-en pulo tangte dak rat la-an arni arni si hajar hajar amonit si nangchelak ladak jongsi, doctor ave le pu tangte nurse atum ke okor biji pidun chok lapen dawai mo pi phinun thok lapu-an bai kerap un thek. Si kelangji ke main ke doctor si kelangji. Laso alam si nelitum KATSSA organization ahin pen kevang ke lahelo. Lapen adim non langdamlo na. Oh, labangso room along ke lapuson athalo jo. Ladak hem kipi pusi pu jo, extension hem ekta do jo. Labangso hem kipi non, 1 year plenglo, labangso bos kami patang kere. Cement do, lapen tumur do, lapen ako jo tin do, rod do, lahai anta. Muthote non ke cement kadokave ingtang laplo. Patient ladak bi thai dolo. Vangji ta patient tame bahera hala chatai alongsi si la nangkok. Lasi la-an kasiksak do ladak. Lasi nelitum KATSSA organization ahin pen kechiningri pon ke lahelo. Jel immediately pen ladak doctor nangdo nangpo. Doctor nangdode le pute ladak Hilhiri, Merabhiti. Merabhiti sub center along ke keso kachelangji adim avedetlo. Lapen doctor si ave le pute rong asor kasiksak, jirlo phirlo keso kedo kesung ingjinso meme apotsi nelitum labangso adim along nanghorun nangkoklo. Lapen dolang arum nangthulo nang. To ladak ke la Saplang adim lo. Lapen ladak jono adim tum theklonglo, condition koson ma. Thangta ave, a-nurse atum abang ke kachipiduk so kali kono doctor avedet apotsi thengthang langlang si plangdetlo, ahem ta along pu nangkiri thupo. Lasi nelitum churi ridun, baki pudun ahin mage, labangso department alangtum medical ahin mage department ke nangrap non, rap non lapen kali le pute rat atum kesung aso sesi photo pu daksi chelang adim ta ave. Lapen bed lang amlo na. Jo lahai a-bed amokha ta jo lapuson si bilaplo doctor kave, anke lahai rim hai heavy hai helo nurse atum tam ne nelitum klem hai ta doctor aphan arju mo avedet ajoine lapen dovai ta ladak nangkelele arju dingpilo dovai imu ta nanglele akimi dovai nanglele. Lasi expiry date adovai si varuilo. Lasi expiry date tang adovai si ilitum keso de abang ha picholo pute kopilo, action do ma ave, reaction doveji. Amane kang-o tahai baba mane thilo tahai apotsi immediately pen nelitum ahin dak chunuri ke lahai. Ladak doctor abang nangdove nangpo, lapen extension ahem labangso ahem ta nangpatangvek nangpo. Lasi nelitum KATSSA organization ahin pen kechunuri ke lahai. KATSSA organization de sebang lo. Lasi ahok lo la Merabhiti sub center along abang ke nelitum kethek ponlong ateng pulote, ladak ahem ta ketangte nelitum thek ponlonglo. Anchot ta kalilang ladak ason ason nelitum kethek ponlong ateng pulote nelitum ning kangsamse dokoklo. Athe non amane patient atum vang sitame ladak do thai ave. Ladak ahem ketangte pen ajok lahai hormu hortar, cement, rod lapen ason ason tin bithi pen apot kasiksak do. Lapen doctor sitame regularly duty chevangve. Lasi laso pen apot nelitum jasemet abang ke chunuri kangtung, atheke doctor jongsi ave pulote si kelang abang ave. Lapen ladak a-sub center patient dopik neli methang methang neli chini, athe Panjan, Merabhiti, Hilhiri inta ladak si kevang. Anchot ta kalilang labangso a-sub center along non at present abang ke hem ahem ta tangte pin, ahem kekim ta adha adha bikok, lasi lahai abang ke chelang pon pame aphan sitame nelitum KATSSA organization pen ta pachini ponlo. Lapen ke Mohet Inut Ingjir alangli ta ladaksi arjiding klui ningkan throk lo, alangli ladak chowkidar hisap pen doponlo. Bonsitame alangliphan sitame angsong pen thangnat ta avarsai piponpelang. Alangliphan sitame la nurse atum si ning kangsam pen tu, chiklo jon 500 aling, 600 aling si chidung ponbom. Bonta ladak kelang nai dopik, ladak solar ta do, lapen ason ason ahormu ladak dopik. Lasi la anarpu kethe kepi pen apot Karbi Anglong Autonomous Council Education EM, mate hai, alangliphan ta chunri ponlo, bangso a-chowkidar aphan kangjinso pen ajok nanglitum government pen kerap piponji mate salary piponji aphan tame nelitum KATSSA organization ahin pen tame chunri ponlo. Klemdun ningkan throk iklo. Sitame thangta ave la baideo atum si hedi, aning kangsam pen nangpipon ikbom pu ya. Lasi. Salary mate dormaha hai. Oh, lasi. Angsong la pine arleng the atum sitame neliphan kanghon kajinso pen mo. Mane government pedeng pon ikte pu ya si chunuri do. Nangli men ke pu nangli? Anjali Sing Arpi. Anjali Sing Arpi. Labangso hospital along nangli si kaiketa kakok karphek. Oh, kirim kebi iklo. Lasi non non nangli jasemet la angsong achari CM teman senang chunuri ni. Chunuri dunlo. La angsong lamthe pon ra, alangliphan pine government pen dengpon. Oh, dengpon ik tha pusi chunuri iklo kat news a thak pon thangta. Kardom. Non ma nangliphan ko-an lo nangpibom ke dak? 600 ahut pen 700 ahut pen 500 an ke. Aning asam nangpicholang de. La aning la. Dak la sub center farm pen si nangpibom la. Medical.